d-nru. Ad tafeḍ tekcem juste ar tqenṭert-nni, dans les ordures. Les ordures. Elle est pas loin. Akka tettwalim, aql-aɣ gar At Yeḥya, gar Tzulin d At Yican, neɣ abrid yeqreb mliḥ ar Tzulin, taddart n Tzulin. Atan tekker-d teflukt diɣen ass-agi. Acimi dagi d asrag? 5, 10 minutes ad d-leḥqeɣ. Ad d-leḥqeɣ, ma telḥeqeḍ ar dagi, yeqqim din.